kuv ywg, kuv muaj ib qho nyuag pem tham tuab tuab lus tag kis sawv ntxov hnub no. Mas muaj ib hnub, kuv muaj ib yawm customer los yog ib yawm phooj ywg nkag los rau hauv kuv chav ua hauj lwm ntawm no. Mas yawg nkag nkag los rau no mas yawg txawm hais rau kuv tas yawg ntsib qhov nyuag teeb meem. Ces kuv tas teeb meem dab tsi no ces yawg qhia rau kuv has tas ob peb hnub taag lug mas yawg mus rau tom lub tab laj, nkag rau huv Walmart no mas nkag rau Walmart ces yawg tseem pum ob nam txiv. Mas yawg paub has tas ob nam txiv ntawd yeej yog Moob lawm tab sis mas tsis paub has tas yog Moob Dlawb los Moob Leeg. Ces ob nam txiv ntawd ho tsis has lus rau yawg hab, yawg ho xaav has lus rau ob nam txiv ntawd ua ntej. Tab sis yawg muaj ib nyuag tsum nyob hauv yawg lub sab ntshai tsem tsawv tas, ab, ua li kuv yuav has lus Moob Dlawb rau ob tug los kuv yuav has lus Moob Leeg rau ob tug ne? Kuv xaav has lus Moob Dlawb rau tsam ntsis ob tug ho yog Moob Leeg, ho kuv yuav has lus Moob Leeg rau tsam ntsis ob tug ho yog Moob Dlawb hab ces kuv tsis txawj txav txim sab tas lub caij ntawd kuv yuav ua li caag. Qhov ntawd yog qhov nyuag kws teeb meem kws yawg ntsib no na. Ces kuv nug yawg ntxiv tas ua li thaum kawg koj li caag? Ces yawg tas thaum kawg ces kuv yog Moob Leeg ces kuv ca le has lus Moob Leeg rau tag. Kuv tas es ob tug teb koj li caag? Yawg tas ob tug yog Moob Dlawb ces ob tug teb lus Moob Dlawb rau kuv. Ces kuv tas ne, yog li ko xwb los mas yuav muaj teeb meem dab tsi? Yog koj txav koj txhob muaj teeb meem puas yog? Lub caij ntawd koj muaj ib nyuag tsum ntshai huv koj tus kheej vim koj txav ne. Yog koj yog koj tus kheej es koj yog Moob Leeg no ces koj ca le has koj lus Moob Leeg tawm plaws lub caij ntawd xwb ces teeb meem taag xwb. Ob tug tub tsis txav hab ne, ob tug yog Moob Dlawb koj has lus Moob Leeg rau ob tug, ob tug teb lus Moob Dlawb ncaj ncees rau koj ces qhov ntawd yog qhov kws zoo tshaj. Ces yuav has lus Moob Dlawb zoo dlua los lus Moob Leeg zoo dlua? Koj has li ntawd rau kuv, ces kuv teb rau koj has tas lus Moob Dlawb los zoo, lus Moob Leeg los zoo tuab yam, puav leej yog lus Moob, tsis muaj txawv. HMOOB los yeej yog Hmoob, MOOB los Moob, peb yeej nyeem tau tuab quas si. Ob tug has tas zoo siab ntsib koj los koj yeej to taub, ho koj has rau ob tug tas zoo sab ntsib me los ob tug yeej to taub sav, yog puas yog? Ces peb sob txav. Qhov teeb meem kws koj ntshai huv koj lub sab, kuv has rau yawg, vim koj txav lawm, koj muaj ib tsug ntshai huv koj tus kheej ne. Koj ntshai, es koj txhaj le has tas ua li ntawd kuv yuav has lus Moob Dlawb rau ob tug los has lus Moob Leeg rau ob tug no ces lub caij ntawd tas twb yog koj tsis tsuaj sab rau koj tus kheej lawm. Hab tsis tag ntawd koj muaj ib txuj kev xaav ntawd koj yuav xaav please lwm tug los koj xaav has kom lwm tug zoo sab no ne. Ces li ntawd ces yog koj txav hab koj tsis yog koj tus kheej ces koj muaj teeb meem. Mas ib tsoom phooj ywg, qhov nuav yog qhov kws yawg tham rau kuv, ces kuv txhaj le yawg kaam hab kuv xav muab tham briefly rau peb sawv dlawg mloog tag kis sawv ntxov no. Mas qhov tseem ceeb tshaj plawg yog qhov kws tas peb yog leej twg los puas chawj es peb xob txav, peb xob txav, peb ua peb tus kheej. Kev txav yuav muaj teeb meem. Kev txav no mas yog koj txav zag thib ib mas koj txav tau os, tab sis koj txav zag ob zag peb no ces koj yuav txav tsis tau rau qhov tas luag yuav paub koj, koj tus kheej los koj yuav paub koj tus kheej hab. Ces thaum kws koj has lus tsis tseeb, koj txav koj tsis yog koj tus kheej no ces yuav rau koj tsis tsuaj sab tsuaj ntsws rau tej dlej num koj ua, koj yuav tsis khov rau tej dlej num kws koj xaav. Tej dlej num kws koj ua los yog koj txav no ces nws yuav tsis tsuaj tsis khov. Koj lub sab koj txuj kev xaav yog koj txav lawm no ces koj tsis tsuaj tsis khov no na. Mas peb yog leej twg peb yuav tau xob txav es peb ua tus tuab neeg ntawd. Kuv yog Moob Leeg es kuv txawm ntsib ib pab Moob tuaj qhov twg tuaj es kuv txawm tsis tau, puab tsis tau has lus rau kuv ua ntej, kuv yuav has rau puab los kuv yeej has lus Moob Leeg tawm plaws rau puab. Kuv xav ntawm puab yuav to taub puab yuav teb kuv, es puab txawm yuav teb kuv lus Moob Leeg los kuv ua tsaug, ho puab teb puab cov lus tuaj los kuv yeej ua tsaug, tuab yam kws peb sib tham peb sib to taub. Lwm tug ho rau ntsib kuv, puab xub has lus rau kuv, puab yuav has lus Moob Dlawb rau kuv los tau, puab has lus Moob Leeg rau kuv los tau, kuv yeej to taub puab ua tuab ua si ces qhov ntawd nws tsis yog teeb meem rau kuv tus kheej. Es kuv xav kuas yam no tsis xob yog teeb meem rau peb ib leeg tus twg huv tuab quas si le. Hu ua peb yog Moob lawm no ces has lus Moob Dlawb los peb siv tau, has lus Moob Leeg los peb siv tau, peb xob sib txav. Qhov kws peb txav na muaj ib qhov teeb meem ntxiv os. Yog li no na, yog has tas li qhov puas taab, yawg ntawd ob tug sib ntsib na, ob tug sib ntsib tod, Tub tsi yug tub xav xav has lug Moob tawm, tab sis yug muaj ib tug ntshai no ces ib plag koj yuav tsa le tsi has lug Moob rau cov tod, ces ib plag koj has lug Meskas tsis paub lawm ces cov tod yuav teb koj lug Meskas hab ces mej muab mej cov lug kaw, mej rov qaab sib ntshai ces tsis yog mej taav, tsis yog lwm tug taav mej txuj kev, ho mej rov qaab taav mej txuj kev ces mej cov lug pluj tag. Mej cov lug yuav pluj na, rua qhov mej tsis yog mej tug kheej ne, mej txas ne. Ces thaum ntawd mej rov qaab sib ntshai ces kuv tsis has lug Moob rua koj, koj tsis has lug Moob rua kuv ces mej cov lug pluj xwb. Yooj yooj yim le ntawd xwb os. Mas peb tau, lug Moob dlawb los peb tsum tau tuav kuas tsuaj tsuaj, lug Moob leeg los peb tsum tau tuav kuas tsuaj tsuaj, kuas peb cov lug no xob pluj hos. Tsis yog yuav has lug Moob dlawb Moob leeg xwb. Nyob nyob peb tseem yuav kawm lwm yaam lug coj lug hab, peb cov lug Moob no tsawg tsawg le, peb tseem yuav adopt los peb tseem yuav khaws lug lwm yaam lug Meskas, lug Faab Kis, lug Nplog, lug Suav coj lug xab xum los coj lug tso ua ke rua kuas peb cov lug no vam meej hab ntau ntxiv tuaj hos. Mas qhov nuav yog qhov kws peb yuav tau xaav le ntawd hab peb coj cwj pwm hab peb lub hlwb yuav tau nthuav le ntawd peb txhaj le tsis muaj kev ntshai. Uas yog peb ho tsuas adopt lwm yaam lug coj lug ua peb cov lug Moob los peb tau leeg hlo tas yaam nuav yog lug Nplog, yaam nuav yog lug Meskas, yaam nuav yog lug Suav, es peb muab coj lug has lug Moob no na. Qhov ntawd txhaj yog qhov kws tseeb hab qhov ntawd qhov tsis yog peb txhaj tsis txaj. Yaam ntawd yog yaam kws yog peb ua tau le ntawd txhaj yog peb teej peb tug hab txhaj le tsuaj ntseg peb lub sab hnub tsim tuaj. Mas kuv lu lug kws kuv has xauv mas has le nuav has tas, tsis yog lug Moob dlawb lug Moob leeg xwb, tej dlej tej num kws koj ua, cov lug kws koj has tawm tuaj, yug xob txaj, yug yog leej twg lawm no ces yug has cov lug ntawd tawm rua suav dlawg. Yaam kws yug ua tau los yug qha ncaaj has tas yug ua tau, ho yaam kws yug ua tsis tau los yug qha ncaaj tas ua ntshe kuv tej dlej num no ntshe kuv ua tsis tau, no kuas suav dlawg sib to taub. Suav dlawg no, yog tas koj has tas koj ua tsis tau lawm no ces yeej tsis muaj leej twg yuam koj ua le no mas. Qhov ntawd yog qhov kws tseeb tuaj na, rua qhov peb yuav tsum to taub has tas, yog koj to taub koj tug kheej zoo zoo lawm no ces yaam koj tas koj ua tsis tau no ces yeej yog koj ua tsis tau tag os. Koj xob ua ib tug tuab neeg kws ua tsis tau los koj tas ua kuv ua tau xwb, xob le ntawd, le ntawd nws tsis tsuaj rua yug tug kheej ua ntej na. Tshaaj qhov ntawd moog, yog koj ua tsis tau los koj moog leeg no ces koj moog ua txiv txiv piv txiv tas koj moog ib teg dlej num luj los le caag no koj ua tsis tau koj moog leeg tsis ua tias koj yuav tsim kev kub ntxhuv rua koj paab koj pawg, koj yuav tsim kev kub ntxhuv rua koj caaj koj ceg, koj yuav tsim kev kub ntxhuv rua koj lub organization ces qhov ntawd tsis yog ib qhov kws zoo. Peb yuav tau saib qhov kws tas peb xob txaj, yaam twg peb ua tau tag peb mam le tas peb ua, yaam twg peb ua tsis tau tag no ces peb tau xoob peb tug kheej hab, xoob teg los mas, ok. Los yog ntawm no yug has tas yug tsis ua no ces tsis muaj qhov twg txhum rua yug tug kheej. Qhov ntawd qhov kws tseem ceeb rua peb tug kheej as an individual na. Kuv xaav le ntawd, kuv muab yawg lu lug coj lug tham rua peb taag kis no xaus le nuav. Mam le sib ntsib dlua lwm naj lwm zag. Kuv yog Tuam Neej Tsua, nyob zoo suav dlawg.